Ang Pagsanto Rosario. Ang Oktubre, bulan ning Pagsanto Rosario, hunita lambang fetsa 7 kaining bulan, sineselebrar ang kafiestahan ni Nuestra Señora del Santísimo Rosario. Espesyal niyatong dinodolot ining bulan sa mahal na ina sa Pagsanto Rosario. Asin, magayon ay gwa kita ning Living Rosary sa pagtapos kang Rosary Month. Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Sa Pagsanto Rosario, nakakanood kita dapit ki Jesus. Karo kita makaklase sa eskwelahan ni Santa Maria ng paratukdo o teacher iyo mismo si Santa Maria. Kaya kung buot niyato na mas mamidbidan ang satong kagurang ng Hesu Kristo, igwa pa daw mas baurog pang paratukdo kaysa sa iyang mismong ina? Sa mga misteryo kang Santo Rosario, mantang nagpapamibi kita kan mga Ave Maria, nakaturuhok ang satong mga mata sa lalawgo ni Jesus. Poon kan siya umboy pa, sagkot sa koronahan niya ang sa iyang ina, bilang reyna nin langit asin daga. Asin sa paulit-ulit niyatong Pagsanto Rosario, orog na nagrararom ang satong pagkabidbid ki Jesus. Ini ang mga misteryong magaya-gaya kung saan nagohorop-horop kita kang infancy narratives o ang buhay ni Jesus poon sa pagpangidam sa iya sagkod na siya 12 anyos na. Ang pagbareta kan anghel ki Maria, ang pagbisita ni Maria sa pinsan niyang si Isabel, ang pagkamundag ni Jesus, ang pagdolot ki Jesus sa templo, ang pagkakuha ki Jesus sa templo. Iniman ang mga misteryong maliwanag sa paghorop-horop kang public ministry o ang buhay ni Jesus poon kan siya binunyagan sagkod sa iyang huring pamanggi. Ang pagbunyag ki Jesus sa Jordan, ang paggibo kan enot na nangalasan sa kasalan sa Kana, ang paghulit kang kahadean kang Dios, ang pagbabagong anyo ni Jesus, ang pagtugdas kan banal na Eucharistia. Ang mga misteryong mamundo man sa paghorop-horop kan passion o ang pagsakit asin pagkagadan ni Jesus. Ang pagkuhorasa ni Jesus sa tatamnan kan Getsemani. Ang paghampak ki Jesus, ang pagkoronang tunok ki Jesus. Ang pagpaksan kan krus ni Jesus. Ang pagpako asin pagkagadan ni Jesus sa krus. Asin ang mga misteryong mamurawayon sa paghorop-horop kan kaburawayon ni Jesus asin Santa Maria. Siring man kan pagpuon kan panahon kan Espiritu Santo. Ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Ang pagsakat sa langit ni Jesus. Ang paghilig kan Espiritu Santo. Ang pagsakat ki Santa Maria sa langit. Ang pagkorona ki Santa Maria, Reyna nin langit asin daga. Hulita naaraman niyato ang agi-agi kang buhay ni Jesus, natatawan kita ning mga pasabong na kasimbagan sa mga kahapotan sa buhay niyato. Siring man, mga marhay na hatol, kung ano ang satong gigibuhon, kung kita nagaatubang o yaon sa tahaw ning mga kahandalan, kakundian asin mga pag-alaman. Dagdag pa kaiyan, sa Pagsanto Rosario, tinatawan kita ning armas laban sa karatan, kasakitan, asin kahilangan. Garo kita naglalayog sa lindong kan pangatama ni Santa Maria, naihagad sa mahal na Diyos na kita agawon asin irayo sa maraot. Tatamnan o korona ni mga rosas ang buot sa bihon kang Rosario. Lambang pagpamibi niyato ning Ave Maria, nagdodolot kita ning rosa sa pamitisan kan satong ina. Sa 50 Ave Maria, 50 man na rosas ang natitipon
Kaya garo nagkakaigwa ning tatamnan o korona ning mga rosas sa pabitisan ni ina. Sa pagsanto rosaryo, nagagamit kita ning rosaryohan o rosary beads, mga pisog na magkakatarakod na tabang sa pagbilang kang pasunod-sunod na mga misteryo asin mga Ave Maria. Alagad, bako lang ining garo makina sa pagbilang. Ini banal asin sagrado, tang rosaryo tabang sa pagpamibi, asin man pinapabendisyonan ta sa padi. Kaya magayon na ugali na pirmi kitang igwa ning rosaryo sa satong bulsa. Buot sabihon kay bata ang mahal na ina asin ang sa iyang aking si Jesus. Magayon man ang paghimo ning Living Rosary. Imbes na rosary beads ang gamit, mga tawo na nakatindog sa forma ning rosaryohan. Mamundo nangunyan na mga panahon, dakula mga Katoliko, orog na ang mga kaakian na dai tataong magsanto rosaryo. Asin nagdadakulman ang mga dai na nagpapamibi kang Santo Rosaryo. Hugak tungka umayo ning panahon, boring mayo man sa Biblia, o mas importante ang liturhiya orog na ang Santa Misa. Ang mga ini asin kadakul-dakul pang ibang mga dahilan, tanganing dai magsanto rosaryo. Totoo, dai man nagkakasala kung dai magsanto rosaryo. Alagad, dakul ang hinahabuan tang grasya kung dai kita magsanto rosaryo. Karota man lang tinatalikodan ang pagsarog kang mahal na ina. Dai man yato pwedeng sabihon na devoto kita ni Santa Maria kung dai man ngani kita nagsasanto rosaryo. Abang rahay na mahiling ang bilog na familia o ang gabos na mga magkairibahan sa harong o komunidad na nagkakasararo sa pagsanto rosaryo. Binabayaan muna ang anuman na ginigibo, pag-TV, pagkawat o pagtrabaho. Eneenot ang pagsanto rosaryo. Sa pagpuon sa pagsanto rosaryo, mantang kapot ang krusifiho, magpangrus asin magpamibig kang nagtutubod, maabante sa sunod na pisog, asin mapamibig kang amaniyamo. Sa tulong sunod na pisog, ipapamibi tulong Ave Maria, na susunodan kang kamurawayan sa Ama. Pag-abot sa medalya, iharubay ang mga misteryong paghorop-horopan. Sa mga dekada kang pagsanto rosaryo, nagpopoon sa pagharubay kan misteryo dangan mapamibi kan amaniyamo. Sunod ang sampolong Ave Maria na tinatapos ding kamurawayan sa Ama. Bago magdagos sa sunod na dekada, pwedeng ipamibi ang Fatima Prayer o iba pang halipot na pamibi ning devosyon. Pagkatapos kan 5 dekada, ipapamibi ang Salve Reina, kaiba ang pangtapos na pamibi kaini, dangan magpangrus sa pagtapos. Ang pagsanto rosaryo, kompletong pamibi. Hulita kita nagsasamba, nagpapasalamat, naghahagad ning tawad asin man nag-aarang o naghahagad tabang sa Dios, lalo na kung nagaatubang o nasa tahaw ning pag-alaman o kahandalan, tanganing maging ligtas kita. Kung nagbibiyahe o nasa traffic, may interview o exam, bagyo o kalamidad, kaanggotan o iriwal, kahilangan arog kang pandemya, o misa nagaatubang na sa kagadanan, nagkakataong katuninungan asinranga ang pagsanto rosaryo. Aram man yato gabos, na day kita maninigo, alagad huli sa dakulang tabang kang satong mahal na ina, pinapagkanigo ang satong mga pamibi sa atubang kang Diyos, asin kita mismo, pinapagkanigong mabitbid ang Diyos, huli sa pagkamidbid ta sa iyang aki si Jesu Kristo. Kaya,
Dahil na kita magtubod sa mga nagkokontra sa pagsanto rosaryo. Dahil naman kita magpadara sa sugot na dahil magsanto rosaryo o kaya maghalat pang alokon. Kundi kita mismo ang manginotan asin gibohon tang ugali ang pagsanto rosaryo araw-aldaw. Magduko asin magsilensyo na kita sa pagpamibi. Sa pagtapos, awiton niyato an Ave Maria. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.